Radiator adalah komponen penting dalam sistem pendinginan mesin kendaraan. Fungsinya: menjaga suhu mesin tetap stabil agar tidak overheat. Radiator bekerja dengan mengalirkan cairan pendingin ke dalam mesin. Saat mesin panas, cairan ini menyerap panas dan kembali ke radiator untuk didinginkan. Kipas radiator membantu proses pendinginan dengan meniupkan udara ke kisi-kisi radiator, mempercepat pelepasan panas. Agar radiator bekerja optimal, pastikan selalu menggunakan cairan coolant yang tepat, bukan air biasa. Ini membantu mencegah karat dan menjaga suhu tetap stabil. Dengan radiator yang terawat, mesin kendaraan bisa bekerja lebih optimal dan tahan lama. Jangan lupa rutin cek kondisi radiatormu.